Ve hanımlar ve gelerse. Mr. Sexo değil. Ya ananı avradını siktir falan. Ananı siktir. Nefis. Nerede satılıyor? Ananın namını. Leziz. Gönder güzel resimlerinden canım. Önce kafana çakmak koyup resmini çek aşkım, fake misin değil misin bilmiyorum. Haydi git be. Ben senin bildiğin kişilerde değilim. Neden? Ben sadece sikerim. Net. Adam çok net amına koyayım. Net amına koyayım. Editçiler harbiden. Look at. Ashley. Look at me. $17.900.000 TL'lik Audi S8'in vergisiz fiyatını biliyor musunuz? Öğrenmek istemiyorum ya. Abi ben de öğrenmek istemiyorum Hayır. dedim. 3 milyon 4 milyon Ananın falan ama diyor öyle ya. bir şeyse evet olmasın. Abi kaç para açsana. Öyle bir şey abi, öyle bir şey. Oha. Koyayım ananın altına koyayım. Ya Kaç tane almış oluyor? ağlayacağım amına koyayım ya. Kim bu vergi Çok abi? Niye kanka. her şeyde şey Altı. yapıyor? 5 Altı tane tane. alıyor 5 tane. Buna Bir tane bize 4 tane. Ulan çok şey söyleyeceğim de, çok espri yapacağım da sikeyim. Alırlar ya. Kanka yapma. Abi arabaya bak ya. Ya amına koyduklarım devlet binmesin mi? Neye? Arabaya. Bilmiyorum. Biniyor ya. Allah. Valla dedim. Oğlum sen bunu alacaksın, senin arkanda gelecek 4 tane de koruma aracı. Dostum sikişen gorillendin. Oğlum harbiden simülasyonda yaşıyor. Sen hiç gördün mü bir ambulansın benzinlikten benzin aldığını? Göremezsin moruk, göremezsin. Beyler ayıkmaya başladılar. Benzinliklere uğrayın. Benzinliklere uğruyoruz beyler. Oğlum. Ya bu kesit bana bir şeyi hatırlattı ya. Hatırlat abi. Ve Recep Tayyip Erdoğan, Halis Özçağ'ın hemen sol tarafında. Çok ilginç bir maç olacak. Fettah Can bıraktı. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan. Hızlı tehlikeli. Hızlı giderse tehlikeli. Sol ayağı. Yalnız bir şey söyleyeyim, bu gol güzel gol ha. Şu bak. Bu, işler yapıyor. evet, o attığı aşırtma güzel gol. Ya hakikaten şu Hızlı giderse tehlikeli. Sol ayağıyla aşırttı. Vurdu. Mükemmel. Harika bir gol. Süper bir gol. İlk tebrik Mehmet Özdilek'ten. bir dakikada 500 takipçi geldi abicim. Oha ay ananı sikeyim. Bir bin gider Abi. ya. Hadi chat. Sen abini ne sandın, yazsana abi. Ha. Hey yavrum. Hey yavrum hey. Aga çok mutlu olmuş ya. Chat biraz daha yüklenin de biraz daha hadi. Ananı sikeyim. Çok ay duygulandı. Bir ara pası denemesi olmadı. Abi bir şey diyeceğim. Hı. Ulan var ya, keşke Aleyna'dan söz futbolcu geldi. olacağım. Bak Aleyna bana ne yazmış biliyor musun? Hı. Ben story atmıştım. Kardeşim sana bedava cevizi tedavi etti, sana 50 kilo verdireceğim. Oley be, kilo vereceğim artık. Oğlum çok duygulandım lan amına koyayım.
Evet, lütfen beni affet. Bir daha kalbini kırmayacağım. Seni bir şartla affederim. Neymiş şartın? Bu bardağı götüne sok. Bu suyu içmeni istiyorum. Şimdi şu bardağı kırmanı istiyorum. Oğlum plastik bardağı nasıl kırdınız amına koyayım? Oradan ikiye kesmişler ya. Şimdi bu bardağın parçalarını toplayıp su içmeni istiyorum. Ama ben bardakları tekrar tamir edemem ki. Nasıl Bardak tamir mi edilir lan? Karton amına koyayım. Bantla onu içersin Nasıl amına bir koyayım. kırılan bardaktan su içemiyorsan, kırılan kalpten de sevgi bekleme be kadın. Peki sen sudan vazgeçtin de. Salaklar, Fatih Sultan Mehmet kendi demedi mi 3. köprüyü yapmak farz. Yapmak farz. Tam spamlamayın yeter. Takip etmek isteyenler etmiştir zaten. Zorlamayalım kimseyi. Uzun zaman oldu İlhan ha? Özledin de mi beni geldin Rıza? Hayır. Hiç özlenecek adam değilsin. Kusura bakma. Vay be Rıza baba. Rıza babaya ne oldu? Nöbete kalmış gece amına koyayım. Nereden bileyim lan ne olur? Abi o arka sokaklar devam ediyor mu? Ne diyor? Yeni sezon çekiliyormuş. Anasının. Salak mısınız? Buraya ne geldiniz? Abi sen dedin gel. Yok arkadaş bizim de uyumamız lazım. Benim de uyumamam lazım. İşte böyle alıştınız siz de yapın yani. Bu çok iyi ya. Bu çok iyi ya. Abi bitmiş. Ha. Harbi çekimleri var. Kayra senin hesabı satmaya çalışırken ban yedi haberin olsun. Çok iyi. Aslan iyi misin? Köklü abim. Sevgili Eda Hanım. Köklücan tabii ki. İzmit Brothers. Köklü abim tükür. Hayır İzmit Gang. Just pray for me, please. I never experienced anything like this. My mom and dad about to fly all the way to Tokyo. From America to the White. Every second I just think I'm gonna die. Genuinely, every second. I'm not like, cause it hurts so bad. I don't know what's going on. My heart beating fast. It's hard. It's hard to be in the hospital. Aşkım gel bak burası boş gel. Tamam sarı papatya. Aşkım ben sarı papatyaya benziyorum. Tamam Ronaldinho. Akarsular bu bahçelerde kurtulur zebanilerden akmayan suyuyla çölde çeşmeler var her bir yerde bul. Olmaya çalış bir kul istediğimiz yekte sul. Senin damını sikeyim ya. Vallahi billahi chat. İhanet etti bize ya. Yok abi izlememiz lazımdı. Doymamız lazımdı. Doymadık. Ben sinirliyim. Vallahi sinirliyim Ronaldinho'ya. Kafaya taksaydı hakikaten Messi Ronaldo konuşulmazdı yani. Altında çul olmasın param ve pul. Yine de gül bir kez be bir kere. Abi seni o kadar seviyorum ki sikesim lan siktir git. Pislik herif. O fazla sevmek. O kadar sevme beni. Beni normal sev. He, amın düdüğü. Real Madrid'in yeni takım doktoru Gabisya. Arda amına koyayım. Ben de diyeyim ne oldu da sakatlandın yani. Arda Güler'in neden sezonu kapattığı belli oldu. Ya bu arada inşallah Arda'nın sakatlık ciddi değildir ya. He? O futbolda Bilmiyorum ya. Ya ben çok üzülürüm ya. Harbiden bakalım tedaviyle geçebilecek bir şeymiş. İnşallah çok üzülürüm ya. Harbi çok üzülürüm. Nazar. 2 ay sakat olan Arda. Sağda duruyorsunuz. İsmin neydi? Mustafa Kemal. Yallaha mı? Evet. Ali Kemal. Sen de yerinde Mustafa Kemal. Mustafa. Çok unutulacak bir isim değil.
Atam ya, amına koyayım. Abi karizma Asalet ya, kurban olduğum ya. Bakar mısın hocam? Vay be. 100 sene önce lan. Yani bugün yok lan böyle bir asalet. Cihan buranda ne var? Nerede? Ya sen var ya. Senin anda ne var? Ne var ki? Arkadaşlar, reklamdan rahatsızsanız 10 TL. Duymuyorlar abi, duymuyorlar. Sonra. ya şöyle bir chat, abone arkadaşlar. Siz her ay 10 TL 10 TL öderken reklamdan şikayet eden arkadaşlara sürekli 10 TL 10 TL yazar mısınız? Bence de. Bundan sonra böyle olsun. Evet, bu işin çözümü bu olsun. Neymiş? Kızların gücünü hafife alıyorsunuz ha? Bunları... Kesin gülmeyeceğiz amına koyayım. Ne düşünüyorsunuz? Yüzde 1 milyon. Kızlar kıramazmış ha. Hepsini birlikte kızlar kıramazmış. Bu şey lan. Bunu yapabilsem bile yapmayacağım ki. Çünkü bunlara ihtiyacı olan o kadar çocuk var ki. Oo reis al sana ilgi. Peki, tamam, Arkadaki tamam. ablanın duyguları bana aşırı derecede geçti ama yani. Al sana ilgi al. Hissettim ben Al onu. bismillah. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu kadar büyük bir duyar hiç... Bak 10 senedir bu sosyal medyadayım. 9 senedir linç yiyorum. Hiç böyle bir duyar yemedim amına koyayım ya. Kamu spotu gibi TikTok. TikTok güzel platform ya. Serkan da kullanıyor. 10 TL'ye sakız alamıyorsun. Ataberk izlemek paha biçilemez. Bravo kral. Dönünce bir yolmuş, üstü dikenle dolmuş. Geç kalmışım bu yolda. Çok temiz ama ya. Geçenler olmuş. Harbi çok temiz amına koyayım. Tamam, boyası varsa. Komple boya. Tamam da abi. Ok gibi duruyor amına koyayım ya. Oh yeah yeah. Bak. Bam. Aa CS2 var. CS2 Wait what? Ne oldu? What? What the hell? Bomba inceleme şeysi. Animasyon. Var mıymış? What is happening? Gelmiş. I'm the Harlem Globetrotters right now. Global Annost mu? I'm spinning it like a basketball. Evlenmeden önce. Alaaddin'den 100 bit. Abi ben araya 5 pound normalıyorum. 95 bite de 2 pound ödedim. Türkiye'ye gidene kadar son aboneliğim bu ay. 1-2 ay ara vereceğim. Aga. Olsun. Elbeze Annan'dan 10 kişiye. Teşekkürler Elbeze Annan. Ataberk abi. Efendim. Sana bir oyun önerisinde bulunacağım bugün eğer farklı bir planınız yoksa. Var. Var. Ne var ne yapacağınız? Among Us ya da Codenames. Olur. Bir de şey diyeceğim. Bir tane daha oyun söyleyeceğim. Only Climb diye. 8 kişi oynanılabiliyor. Only yapabiliyor mu abi? Gördüm, sen de izledin ben onu. İşte o Only yapın online hali. Beraber yarışıyoruz. Belki Abi şeker var yiyeyim. ya. Bak bir şey diyeyim mi? Ataberk abi en yukarı çıkar. Ben Kanka birbirimize vurabiliyoruz yani öyle bir Abi olayı işte var. Ben Ataberk abi vururum kafayı yer o amına koyayım. Ben de Ekip Ebenin dağılır. amına oradan böyle Ekip çıngıraklı dağılır, yılan gibi net. diye girerim o zaman. Yeni Yapalım oyun onu. Ataberk abim. Daha kimse oynamadı o yüzden diyorum. Tamam, Haberin yapalım olsun. onu. Seviştin mi abi? Uf, canım ne çekti be. Böyle tam böyle odun ekmeğinin arasına kaşarı bir basacaksın. Birazcık da salça. Yengenizden istesem şimdi laf edecek. Abi baba evlenmeden önce ben çok sıkı... Karımla ya... Ya siktir git! Git! Ne yapacaksın lan benim evliliğimi evlenmememi? Direkt! Kapalıyım bu arada, anladım. Sikiş. Ya bu çok ya bu çok Ama ayıp ya. altı ok. Ne alaka? Başım kapalı amım de. Sana yanlış yaptığımızı farz et. Gözlerin kapkara, içim kasvet. Ben seçtim Benim memleket nereydi? Trabzon. Trabzon. Buyurun bir sessiz harf alayım. Size bir tiyo mu vermiş oldum acaba? Sinan Bey.
Trabzon'un tesisi. İşte Trabzon'un tesisi. Bu kadar. Belçika ne yaptın sen? Bilin bakalım memesi olmadığı için kim bunları giyemeyecek? Ben. Hala uğraşmayın. Adamın kellesini keser, koynunu verir. Sen kimsin lan meydan okuyorsun? Kardeşin de böyle söylemişti. Riskarla beslenmeyin. Çürük değiliz. Daha siz yemin adamı biz koymadık. Ananı sikeyim. Orospu'nun çocuğu nereden çıkıyor? Ne alaka lan? 7-2 gol var ya abi onun diye. Abi ne alaka amına koyayım? Sizin kaleci golleyemiyor mu? Ben Cehenneme gideceğini söylemeden cehenneme gideceğini belli et. Gideceğini söylemeden cehenneme gideceğini belli. Aç yayınları izle. Şakomi. 13 milyon ne kanka ya? Amına koyayım. Gözün hayran. Kara gitti anladınız inceyi. Anlamamışsın sen söyleyince anladım. Ay bom bom bom. Ne oldu kara orada gitti. lan? Yine gözüm onda, düşerim yarı yolda. Bıraktım acı dolu ne varsa sildim sonunda. Üstümde kara bulutlar, varsın dolu yazınlar. O tablo ne sandalyedeki? Sandalyedeki tablo benden mi bahsediyor lan acaba? Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Hazırsan let's go baby. Sıfırdan yüze kadar avlarım her şeyini hiç anlayamazsın baby. Çaba göster yürek para ister baby. Of bir baksan bir de öyle baby. Kanka bak, şoförü bilmeden rahatça otobüsüne binersin, tamam mı? Pilotu bilmeden rahatça uçağına binersin. Bu ne demek olduğunu biliyor musun? Ananız... Ananın amına. A101 çalışanlarının güzel olmasıyla alakalı çok mizaha dönmeye başladı. Değil mi? Evet. Ben girmiyorum. Bana mı yani hayır benim ilgi alanımda olmadığı için mi gözüme çarpmıyor acaba? Yok abi sen A101'e girmiyorsun bence. Bence de. Net Onun olarak olmadığı onlarla. için Abi A101'e girsen oradaki mizahı görürsün. Anlarsın. Ne yapıyorsun ya? Ben nasıl uyuyorum ya? Sen ne yapıyorsun? O elmayı yemek istiyorum ben de. Olur. Önce elmayı. Ona yaram. Abi ne anlattın ya? 911 diyor yani. Hadi lan. Var da. Hadi çok güzel bir elbise buldum. Bunu giyeceğim. Arkadaşıma gideceğim ya. Nasıl? Bu ne? Kanala abone olmayan herkesi götünde. Onunu sikeyim. Onunu sikeyim. Onunu sikeyim. Seks istemem. O beni öldürür. Aşkım ilk kez dokunuyorum 5 dakika sonra. Masaya her şeyi koymaya hazır mısın? Hazırsan hazırız baby.
new Bugatti. I woke up in a new Bugatti. I woke up in a new Türkçe yazsaymış iyiymiş. Oğlum bu şarkı ne lan? Uçeko. Chat'te Tadiç deyip 31 çeken var. Ne alaka? Edit mi var Tadiç'in? Kimler ölmüş, bu dünya bize mi kalacak la? Yaşayın, yiyin, için, sikişin. Hayatınızı yaşayın. Onurla yaşayın. Onurunuz, şerefiniz için yaşayın. Hayırlı yapmayın, pislik yapmayın, çalmayın, çırpmayın. Hey guys, I want this piece. Oh man, look at that. Bu videoların amacının aynı olduğunu mu düşünüyoruz ya? Bence de. Bence yeme yarışmasına katılmak istiyor. Yokuşun inişi götün genişi güzeldir. Bence düz zeminden ak. Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be! Bu arada muz kabuğu olayı tamamen yalan amını sikeyim ya. Ben evdeyken mı? denemiştim, Takılıp düşme kaymıyor. mi? Kaymıyor evet. Kimin Ayağını var üzerinde? kaymayanı var Mustafa abi. Turan abi beni bir markam var, sponsor olmak istiyorum. Ney? Para geldi beyler. Abi benim bir markam var, sana sponsor olmak istiyorum. Adı Ataberk'in Siki. Sıkıntı da şurada, öyle bir marka. O zaman senin açarız, onu da açarız. İnce yapmaya çalışmış da olmamış. Hani sıkıntı da şurada, öyle bir marka yok diyor. Yani Ataberk Ay, abinin hadi sikinde siki olmadığını yok iddia diye. ediyor. Efendim bir Var. kulağınızı kessek ne olur? Duyamam. Peki iki kulağınızı kessek ne olur? Göremem. Nasıl yani? Gözlük düşer. Kaybettiği hafızası onu sonra bir şarkıyla geri geldi. İşte o şarkı. Eray'ın neden sponsorluğun bittiğini biliyor musunuz odadakiler? Anlattım. Adam şey diyor. İleride inşallah çalışırız. Eray bir şey söyleyeyim. Bu sitenin Türkiye'de kalkınmasını sağlayan adamsın amına koyayım. Şöyle söyleyeceğim. Doldursunlar. İnşallah 1000 kişi dolduracak bir kullanıcı bulurlardı. Bir yayıncı bulurlardı. O şekilde devam ederler. Doğru söylüyor. Bak çok haklı. Airdrop yok mu artık? Yok. Her ayda yok. %100 haklı. Look at Randy Orton slithering. Watch out, watch out, watch out, watch out. Here's the cover. Hook of the line. And the legend killer takes on the victory. Türkiye'de yapsan amına koyayım bunu. Onun 4 altın kuralı. Bir gülüşünden bile özgüven akması. Ki ses tonunu çekici yapabilmen lazım. Bilgi, ses bilgisi, porno, porno. Atarlı giderli olman lazım. Bu bileniz artık hiçbir üretimi hiç. Bu videoda talihsiz anlarda çekilen fotoğrafları derledim. Hadi hemen başlayalım. Küçük bir eşek şakası. Ve büyük bir eşek şakası. Nadide vazo tuz buz olmadan hemen önceki an. Sürttün beni!
Amına koyayım. Sen alışmışsın güneşli günlere. Mad liberator. Death operator. Anasının amı ya. Yoktur herhalde ya. Oğlum arada abi ne yapalım çok pahalı yazanlar falan var. Kafayı mı yediniz amına koyayım? Bu da bir tercih yani. Orospu musunuz oğlum siz? He? Yarın bir gün kendiniz de parmaklatırsınız. Takımın yıldızlarından biri oluyor. Takımın en önemli isimlerinden biri oluyor. Kendi performansını takımın bir kaleci olmasına rağmen liderlerinden biri olmasını nasıl değerlendirecek? Siz Galatasaray'ın iyi oyuncularından birisiniz. Yıldızlarından birisiniz. Neden buradasınız? Anlatmak ister misiniz? Ben normalde sakin bir insan olmuşlardım. Ama işin içine rekabet girdiğinde biraz geriliyorum. Oğlum Madaravluk siz kafayı mı yediniz? Ne bu amına koyayım ya? Elon lütfen logoyu X'e çevirme sana yalvarı. Anladın mı abi? Evet Twitter X olunca Ace X oluyor. Sana yobaz derler, böyle olmaz derler. Onlar gibi düşünmedikçe çoban derler. Biz Müslüman. Kız kardeşlerine benzemiyor bu. Abi hayır benzemiyor. Neresi benziyor? Hareketleri benziyor hareketlere. Şu an gitsin benziyor. Ne oluyor ama? Lan. Oy. Bunlar ne lan öyle? Ben şimdi çıkmam lazım. Sana iyi yayınlar diliyorum abi. Öpüyorum, kendine çok iyi bak. Sen de iyi bak abi. Allah'a emanet. Bir de unutma. Hadi abi, görüşürüz Yaşandı, abi. bitti diye üzülme umudum. Yaşandı diye mutlu olacağız bu hayatta. Ayrılmış. Ne olmuş? Ayrılmış herhalde. Evliler miydi amına koyayım? Kim kimden? Hayır lan ekipten. Onun Ha, ekibinden ekipten bir mi arkadaş ayrıldı? herhalde. He. Allah Barbaros hiç böyle Ben ayrılınca şey... Bana da böyle. Ama Arda transfer olmuş İspanya'ya. Ya oğlum 10 yıl önceki haber ya. Valla son dakika biraz haberleri takip et, gözünü seveyim. Aga. Baba yemek hazır, annem çağırıyor. Üzgünüm başkanım. İlk Avrupa maçını kazanamadık. Söz rövanşı alacağız. Bilir misiniz? Bilmez miyiz? Ben bilmiyorum. Kulübün Ya Adana Demirspor'a aşık bir başkan. Kulübün tüm borçlarını üzerine alıyor. Tüm borçları kulübün şahsi üzerine alıyor ve intihar ediyor. Oha. Evet. Cebimde yoktu. Avrupa. Cebimde yoktu, canımdan ödedim diyor.
Söz söylenmez üstüne. Koyayım akabestin götüne.